Kaibesu tu kana. Kaibesu tu mani tini. Barota. Omo kusuro khai phal. 30 টাকা। Tal simin tu bo. Obo naiki ki pai dia tu bo naiki ni jini da bo. Emne tang pai em bula na. Koi gon tang kena ngasung mani ro. Itu tal rok tu tabuk sana ni season bule na. Itu nang tamu sana yo tal romo boba ke sana nang nai abo lukurong ke sai dari. Ini boma ke sana nang nai. Asina. Geseng sini takok sini Kecari saya bayi sing malah mani bising tu belai kena kapang pang pok suka, sengka tabuk agro toloni simi sing monoistino chokolate sini takok no nugoi sing belai kena katung suka, kakesang suka, bongka kaisa lai buma sini di prosani ingge, bo jaga thai rogo bini mangpili kasai tongmani, keseng tini monoistino nugoi belai kena kasrang suka. Engke boma hairok tong kisah sagari dra. Kaham tong na. Engke tabu bus yang ni step rok lo boma hairok na hari tong na. No, nugui tong ta. Hambai. Iko bobo nugui bono hensa bulai kya. Bola nemo semone. Bola su. Boro nu khanang bono. Bola angto menu ya bon murawo. Lama ka sarko bon nugu ta. ঠিক right. Boy boro tara me mala nyaka buka chong ta tibi ka tam ta ni buka. Engke nini sini mungkin cara gari bo. Robi de Burma. Oh, Robi de Burma na. Ang tomo ta ka mandai. Mandai yo. Engke sini am sai kai sino sung phelajak sini takho belai kino talented bini je nugui mangplik jottono bono rukhare kong rokma sapelayo henche rokma rupelayo belai kini khapang srangjak bongkha monostino tal phalai tongjo jawo. Kesrang hain tong ya bono ga achugoi nogo selere hain achugoi tong ya ereng obakin tal rok kharoi rang pusa ajigoi tong jao bini busuk jorotei wan sum kotor gelo korono to kisa last message tamo ko sana sum ang to army khlai phale phita haipna 22 bosor sagen phija haipna mo ko phalka be boyana no len chaki khaita ta mo ko phal awan chok se do ang phali go chaimano khaje be chaimano haipna ni sokta mane ang asu ko hagai bo kodamang thanai le himarang thanai himanga ani borok nangisi yapung nostong ja o yapung ni bagase ang thangpai kai ani fit to mai himai ang khetong ta dan puno sudida kre ani jalan ni komputer nani bo komputer bebang tong ani khane bebak no baki man kha ang belai cost to khai dia ma ani sacrifice ma khana khai le ketan jindi go ama hai khai cost to khai mani to chai pun pai kreya apung newspaper से 7 दिन कंटिन्यूअस हेडलाइन से तब सानी हिस्ट्री पारी में रेडी सेंटर रील पाई थका तब सानी हिस्ट्री पारी में Pairi maya. Busuk long.